Bólusetning með efni AstraZeneca var stöðvuð í dag vegna mögulegra aukaverkana. 9000 hafa fengið efnið hér á landi. Ákvörðunin hefur mikil áhrif á bólusetningu starfsfólks Landspítala. Stofulæknar hóta aðgerðum í deilu sinni við stjórnvöld rekstrarfyrirkomulag einkarekinna læknastofa. Svo gæti farið að sjúklingar þurfi brátt sjálfir að sækja endurgreiðslu til Sjúkratrygginga Íslands. Ný veðurratsjá sem komið hefur verið upp á Reykjanesskaga á að tryggja skjót viðbrögð við eldgosi. Gjóskulagafræðingur segir ekki hægt að útiloka eldgos á hafsbotni. Þetta var eins og í hryllingsmynd, segir Íslendingu sem kom til Japan skömmu eftir að jarðskjálft og flóðbylgja ollu stórtjóni þar fyrir 10 árum. Stór svæði eru enn óbyggileg vegna geislunar frá kjarnorkuverinu sem skemmdist í hamförunum. Sjóræningja útgáfa af nýja Eurovision-lagi Daða og Gagnamaxins var lekið í vikunni innan við sólarhring eftir að lagi var sent í keppnina. Óþolandi þjófnaður segir dagskrárstjóri RÚV. Komið sæl. Sóttvarnalæknir segir bólusetningadagatal stjórnvalda enn í gildi þrátt fyrir að notkun efnis AstraZeneca hafi verið stöðvuð. Rannsókn á mögulegum aukaverkunum lýkur ekki fyrir í næstu viku. Ákveðið hefur verið að stöðva bólusetningu með efni AstraZeneca tímabundið hér á landi eftir að það var gert í Danmörku og að hluta til í Austurríki í morgun. Þar fékk fólk blóðtappa í kjölfar bólusetningar en verið að rannsaka hvort tengsl séu þarna á milli. Ég tror að í líkhet með alle andre ærger mig over det her og de potentielle konsekvenser det måtte have, men det er nok for tidligt at konkludere på den her sag. Norðmenn hafa einnig stöðva bólusetningar og Ítalir, Eistar, Lettar, Litáar og Luxemborgar búa að hluta. Hátt í 9000 Íslendingar hafa nú þegar verið bólusettir með efninu en engar tilkynningar hafa borist þessar mögulegu aukaverkanir hér á landi. Það mjög skiljanlegt að þetta muni valda óöryggi hjá fólki sem á að fara bólusetja og sérstaklega með AstraZeneca bóluefninu. En þetta er ekki óviðbúið. Við vitum það að þegar vera bólusetjum svona marga í einu þá eru alls konar sjúkdómar sem að koma upp sem að langa oftast að hafa engin tengsl við bóluefnið og ef menn þurfum bara að skoða það mjög alvarlega hvort að orsakasamhengi sé að ræða eða ekki. Þórólfur segir bólusetningar dagatal stjórnvalda enn í gildi þrátt fyrir þetta. Ég tel að það verði ekki nein röskun og þetta mun ekki hafa langtíma röskun í förmið sér. Ef að hins vegar það kemur í ljósam að menn vil ekki nota þetta bólefni að þá muni það vafalaust raska dagatalinu en ég held að það sé ekki rétt að líta á það þannig núna á þessara stundu. Ákvörðunin hefur þó mikil áhrif á bólusetningu starfsfólks Landspítala þar sem hafist var handa við að gefa stórum hópum efnið í gær. En við erum með alla næstu viku bókaða fyrir bólefni frá AstraZeneca þannig að þetta er ansi mikið högg. Forráðamenn spítalans reiknuðu með að allt starfsfólk fengi skammt fyrir mánaðarlok. Já, það er bara mikil óvissa það. Við vitum ekkert hvað við ætlum að fresta lengi. Hildur segir bót í máli að staða faraldursins sé góð innanlands. Einn greindist með koronavírusmit innanlands í gær og var sá í sóttkví. Nú hafa verið greind 5 afleidd smit af landamærasmiti af breska afbrigði veirunar á dögunum, en í dag voru tekin 1080 sýni. Að óbreyttu stendur ekki til að herða sóttvarnaaðgerðir. Við höfum ekki verið með samfélagsleg smit núna í margar vikur og við erum með hópsmit sem að við teljum og vonumst til að við séum búin að ná utanum og þeim grunni tel ég ekki ástæða til að fara einhverja samfélagslegar hertar aðgerði. Ef að hins vegar förum að sjá útbreytt samfélagslegt smit, þá horfum málið öðruvísi við. Rúna Hauksdóttir Kvarnberg, forstjóri Lyfjastofnunar, velkomin hingað til okkur í myndverið. Tengsl bóluefnisins þessa, AstraZeneca og þessara mögulega aukaverkana eru til rannsóknar hjá Lyfjastofnun Evrópu. Við veltum fyrir okkur hvað nákvæmlega er verið að rannsaka og hvað heldur að taka langan tíma? Það er verið að skoða hvort að sé eitthvað orsakasamhengi og Evrópska lyfjastofnunin segir að með tilkynningu sinni í dag og eftir fundi í dag að ábatinn af bólusetningunni sé meiri heldur en áhættan. En það er verið að skoða að því að þetta var ekki ein af aukaverkunum sem var gert ráð fyrir, hvorki á þessu bóluefni né hinum bóluefnunum, að það er verið að skoða hvort að sé orsakasamhengi þarna. En það er náttúrulega að benda það að það var komið upp 30 tilfelli og það er ekki þannig 30 dauðsföll heldur 30 tilfelli á 5 miljónum bólusettum í Evrópu. Bretar hafa bólusett mest með þessi bóluefni, þeir hafa bólusett
11 miljónir og það ekkert að koma fram hjá þeim sem sé blóðtappi umfram það sem þeir eru eða bjöggust við í sínu þýði. Já, en hafið þið fengið sko einhverja tilkynningar álíka aukaverkanir af bóluefnum? Já, við höfum fengið þrjár tilkynningar þrjár mögulegar aukaverkanir sem með blóðtappa og þær eru frá öllum bóluefnum. Það Astra og það Pfizer og það Moderna og við eigum bara eftir að fara í gegnum þar bólu eða sem aukaverkanir og horfa sérstaklega með tillit til annarra lyfjanotkunar og undirliggjandi sjúkdóma. En við veltum fyrir okkur, voru eftirlitsaðilar og fljótir að samþykja þetta efni að þínu mati? Nei, ég tel ekki svo vera en sko við skulum bara hafa það í huga að þetta eru allt skilist markaðsleyfi, bæði hjá AstraZeneca, Pfizer og Moderna og það felur í sér að það sérstakt lyfjagáta kerfi sem hefur verið alltaf í gangi hjá EMA og það mjög mikilvægt að allir tilkynni aukaverkanir, alla Evrópu, því að þannig safnast upplýsingarnar og það er það sem felst í því að markaðsleyfin eru skilist. Rúna, ég ætla að byrja þeim að hingra hérna aðeins hjá okkur því að við ætlum að tala með þetta aðeins eftir næstu frétt því bóluefni Janssen hefur nú fengið markaðsleyfi á Íslandi fyrir í dag af Evrópusambandi leyfi en það hefur pantað 200 milljónir skammta af efninu. Bóluefni þróað af bandaríska lyfjafyrirtækinu Johnson & Johnson en Janssen sér framleiðsluna á því. Lyfja eftirlit Bandaríkjanna samþykkti notkun á bóluefninu í lok febrúar. Í morgun veitti Lyfjastofnun Evrópu bóluefninu markaðsleyfið þar, en tilraunir hafa sýnt að það komi í veg fyrir smit í 67% tilvika. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins veitti svo síðdegis heimild til notkunar þess og sagði Ursula von der Leyen forseti framkvæmdastjórnarinnar á Twitter að með þessu væri hægt að bólusetja 200 milljónir Evrópubúa. Lyfjastofnun hefur einnig samþykkt notkun bóluefnis Janssen hér á landi. Bóluefnið hefur þá sérstöðu umfram hin þrjú sem verið er að nota að aðeins þarf einn skammt af því. Þar með vonast Evrópusambandið til að koma bólusetningar áætluninni aftur á skrið, en tafir hafa orðið á henni vegna framleiðslu vandamála hjá bóluefnaframleiðendum. Fregnir hafa einnig borist af slíkum vandræðum með þetta bóluefni. Johnson & Johnson segir hins vegar sjálft í fréttatilkynningu að byrjað verði á bólusetningu innan Evrópusambandsins í síðari hluta aprílmánaðar. Já, eins og þarna kom fram í þessari frétt og fær Evrópusambandið fyrstu skammtana í apríl á spurningin hvenær fá Íslendingar þetta efni og hvenær verður hægt að hefja bólusetningar? Já, við gerum alltaf ráð fyrir að sko afhendingar áætlunin sé bara svipu fyrir alla Evrópu. Hún hefur verið þannig, hún hefur, sem það hefur verið beðið eftir markaðsleyfin og svo kemur afhendingar áætlun frá fyrirtækjunum og hún hefur verið eins fyrir öll löndin í Evrópu og við göngum bara út frá því. Og þetta komum bara hingað í apríl, en margir spyrir sig, er þetta efni einhvers konar einfaldar í meðferðum? Þetta einfaldar að þýleitinu til að það náttúrulega bæði geymslan á því, en líka það náttúrulega frétt að það bara gefa það einu sinni. Og 14 dögum eftir þú fengið þennan eina skammt, ertu komið þá vörð sem bóluefni veitir. Hann það bara ein bólusetning, ekki tvær. Nei. Rúna Hauksdóttir Kvamberg, takk fyrir að koma hingað til okkar í myndverið. Takk. Og við snúum okkur öðru. Sjálfstætt starfandi sérgreinalæknar íhuga að hætta að hafa milligöngu reikninga sjúklinga sinna. Það myndi þýða að sjúklingar þyrftu að leggja út fyrir öllum kostnaði og sækja svo sjálfir þá endurgreiðslu sem þeir ættu rétt á. Ástæðan deila samninga þjónustuna. Samningslaust hefur verið við sjálfstætt starfandi sérgreinalækna frá árslokum 2018. Í nýrri heilbrigðislöggjöf heimild til að fara nokkurs konar útboðsleið í stað rammasamnings. Sjúkratryggingar Íslands vilja því semja við stök fyrirtæki lækna en ekki læknafélag Reykjavíkur sem hingað til hefur samið fyrir hönd þeirra allra. Við náttúrulega verðum að kaupa þjónustu í samræmi við reglur opinber innkaup og við verðum að kaupa heilbrigðisþjónustu í samræmi við lög sjúkratryggingar Íslands. Það bara ekki rétt að það sé komin einhver skylda að fara í útboð með allar heilbrigðisþjónustu. Það er mögulegt að gera það. En svo hafa einhverjir aðilar mistúlka þetta og misskilið það og halda núna að það verði allt að fara þessar útboðsleiðir. Það raunin ekki rétt. Og við höfum ítrekað boðið upp á það að semja á gamla mátan. Þegar maður kaupir verktakaþjónustu, þá semur maður við þann sem ætlar að vinna verkið og ber ábyrgð á því. Maður semur ekki við reglífa samtök allra sem að veita sambærilega þjónustu. Þegar, til dæmis, standi til að mála, sé samið við fyrirtæki ekki málarameistarafélagið. Þetta einmitt ein af stóru ábendingunum frá ríkisendurskoðun að það sé ekki æskilegt að semja við þessi félagasamtök. Við erum bara ekki sammála því. Læknafélag Reykjavíkur ykkur lögaðili og getur vel samið.
Forysta læknafélagsins er algjörlega mótfallin breytingunum og hótar nú aðgerðum. Það var engin sjúklingur að hafa áhyggjur af því að læknar sé að fara að loka eða hætta eða stoppa. En það má vel vera að læknar muni afsegja sig, já, ef að segja þeirri byrði að vera einhvers konar milligöngu maður milli sjúklingsins og hans tryggingafélags. Ef ég skil þér rétt, þá ertu að segja að ef þið ætlið ekki að sjá þessa milligöngu, að þá þurfi sjúklingar sjálfur að leggja út og fara með reikningin upp í Vínlandsleið til þess að fá endurgreitt. Já, já, bara það kemur þá okkur ekkit við hvernig sjúklingarnir og tryggingafélagi þeirra fara með sín mál. Ertu að segja að þetta sé mögulega eitthvað sem að sé bara brest á að sjúklingar þurfa að fara að leggja út sjálfur? Ég bara veit það ekki, sko, það er spurning. Kvikugangurinn á milli Keilis og Fagradalsfjalls heldur áfram að brjóta sér leið til suðurs. Ný veðurratsjá tryggir að hægt verði að greina gosið leið og það hefst. Gjóskulagafræðingur segir ekki hægt að útiloka sprengigos í sjó. Kvikan situr grunnt og vísindamenn gera ráð fyrir að gos geti hafist fyrirvaralaust án mikilla jarðhræringa. Búið að koma fyrir vefmyndavélum við líklegar gosstöðvar og færanleg veður ratsjá sem nýlega var sett upp á Strandarheiði á að greina gosið leið. Þegar hraunið brýst í gegnum jarðlögin þá gæti grunnvatnið gufað upp í flýti og þá fáum við gufustrók sem að einmitt veður ratsjáin sér greinilega og með henni þá getum við staðsett hraunið hvar það kemur upp. Sérfræðingar veðurstofunar fylgjast vel með hreyfingum kvikugangsins og prófa ný líkön þegar nýjar upplýsingar berast. Kvikugangurinn virðist nú vera færast til suður sem 500 metra á sólarhring og vísbendingar eru að hann tegi sig að náttaga dal austan við Borgarfjall. Eins og staðan er í dag þá er mesta skjálftaverkni þar og það er svæði sem við höfum verið að með í gjörgæslu núna og erum að keyra ný líkön fyrir það svæði. Líkönin gera ráð fyrir að 2 kilometra gossprunga opnist og hraunið myndi svo fylgja landslaginu. Ef hraun kemur upp sunnan við Fagradalsfjall rennur það í suður og líklega í sjó fram í Hraunsvík. Það væri þá að minnstakosti 6 klukkustundir að ná niður á Suðurstrandarveg og jafnvel 12. Bergrún segir að líkönin séu gagnleg en nauðsynlegt að vera við öllu búin. Við verðum bara að reyna að horfa á allt sem er mögulegt og það er náttúrulega alveg mögulegt að gangurinn gangi þarna áfram og það opnist út í sjó og það komi þá upp sprengigos. Hægt er það að sjá slíka þróun fyrir og Bergrún segir best að taka einn dag í einu. Við erum ekki einu sinni komið með eldgos þannig að við skulum ekki hérna. Fjarðabyggð og Vestmannaeyjabær mótmæla harðlega tómlæti og seinagangi heilbrigðisyfirvalda við yfirfærslu og rekstri hjúkrunarheimila. Vegna óvissum réttarstöðu starfsfólks standi þau frammi fyrir að segja upp 140 manns. Heilbrigðisráðherra segist lögum samkvæmt ekki hafa heimild til að skerast í leikinn. Alvarleg rekstrarstaða hjúkrunarheimila hefur blasað við tíma. Vestmannaeyjabær og Fjarðabyggð hafa staðið frammi fyrir þeirri ákvörðun heilbrigðisyfirvalda að flytja rekstur hjúkrunarheimila þeirra til heilbrigðisstofnana Suðurlands og Austurlands. Er að ræða rekstur hjúkrunarheimilana, Hulduhlíðar, Uppsala og Hraunbúða. Sú ákvörðun var tekin eftir að sveitarfélögin sögðu upp samningi við Sjúkratryggingar Íslands. Bæði sveitarfélög hafa lagt áherslu á að starfsfólksstofnunina ferðist hnökralaust yfir til nýs rekstraraðila og þannig sé tryggður réttarstaða þeirra. Nú eru ljóst að heilbrigðisráðuneytið mun ekki leggja sitt að mörkum til að svo geti orðið og því stöndum við þessi sveitarfélög fram fyrir hópu uppsögnum sem slíkum ef að verði og því höfum við óskað eftir við Sjúkratryggingar að við frestum uppsögnarsamningnum einn mánuð rekstur heimilanna með hagsmuni starfsfólksins að leiðarljósi. Sveitarfélögin fara fram á að velferðarnefnd Alþingis hlutist til málið og tryggi án frekari tafa að lög réttarstöðu starfsmanna gildi þegar yfirfærslan tekur við. Ljóst sé að heilbrigðisráðherra ætli sér ekki að vinna að farsælli lausn málsins. Mikið uppnám varði upp að fundar á Alþingi í dag trúna þingnefnda og meint trúnaðarbrot formanns velferðarnefndar þegar verið væri að ræða jafn alvarleg mál eins og rekstur hjúkrunarheimila. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, hæstvirtur veit af þessu. Hún var vöru við og það var núna að koma í ljós að ríkisstjórnin ætlar ekki að hlífa þessum konum og fólki af erlendum uppruna heldur gera sveitarfélögunum að segja upp 140 manns núna á þessum tímum. Við teljum að þetta hafi náttúrulega gengið óskaplega hægt þessi ferill allur. Okkur hefur mætt með svona eins og við segjum á hverju tómlæti finnst okkur og við erum ekki sátt við það og alls ekki núna hér á seinni
ég segi á síðustu metrun að þetta komu og við hefðum óskað eftir því að fá fund með heilbrigðisráðherra til að fara yfir þetta þegar að lá fyrir þessi afstaða ráðuneytisins núna 3. mars en höfum ekki fengið þetta fund ennþá, því miður. Í yfirlýsingu sem barst frá heilbrigðisráðherra nú síðdegis vegna þessa mál segir að hvergi í lögunum sé að finna heimild ráðherra til að ákveða þau skuli gilda í tilvikum sem þessum. Sú staðurinn hljóti að hafa verið bæjarstjórunum ljós þegar þeir ákváða að segja upp samningum við sjúkratryggingar Íslands. Forstjórum heilbrigðisstofnananna sem taka muni við rekstri hjúkrunarheimilanna beri samkvæmt lögum að ráða starfsfólk á grundvelli auglýsingar líkt og hjá öðrum stofnunum ríkisins. Enn er mikil ófærð á Vestfjörðum, stórhríð á fjallvegum og snjóflóð á hætta í Súðavíkurhlíð. Gul viðvörun er frá Snæfellsnesi að Tröllaskaga. Í dag hefur tekist að opna allar helstu leiðir sem voru ófærar í morgun að vegum á Vestfjörðum undanskildum. Þar er enn vonsku veður á morgum fjallvegum. Vegirnir Dynjandisheiði og Þröskulda hafa verið lokaðir síðan í gær og þá er Súðavíkurhlíð lokuð vegna snjóflóðahættu. Þar verður hleypt á umferð undir eftirliti vegagerðarinnar milli 7 og 8 í kvöld. Þá verður veginum lokað á ný og staðan metin í fyrramálið. Lögreglan á Vestfjörðum bendir á að þetta sé einungis fyrir þá sem þurfa nauðsynlega að komast á milli Súðavíkur og Ísafjarðar. Steingrímsfjarðarheiði ófær og ófært er norður strandir. Hávaða rokar á sunnanverðu Snæfellsnesi og lokað á Fróðarheiði. Þá er mjög hvasst með ströndin á Norðurlandi vestra, ófært Þverárfjall og Siglufjarðarvegur lokaður. Og meira að veðri því áframhaldandi norðan hvassviðri eða stormur á vestjörðu verðurinn hægara austantil. Það verið snjókomið að sleita norðan og austantil en annars skýjað og þurft að mestum. Það dregur úr vindi á morgun norðvestanlands en undir Vatnajöklum á reikna með norðan stinningskalda eða hvassviðri. Hiti yfirleitt kringum frostmarkinn alltaf 60 við suðurströndina og það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið í lok fréttatímans. Breiðafjarðarferjan Baldur varð vélarvana á Breiðafirði klukkan 2:30 í dag, draga á ferjuna til hafnar í Stykkishólmi í kvöld. Túrbína bilaði eins og einnig gerðist í Baldri síðasta sumar. Rúmlega 10 farþegar eru um borð í ferjunni og 4 flutningabílar með 80 tonn af eldislaxi. Nokkuð hvasst er á svæðinu 10 til 12 metrar á sekundu en ekki er talið að hætta sig á ferðum. Þyrla Landhelgisgæslunnar var kölluð út til að vera til taks og einnig varðskipið Þór. Já, það er eins og sér, það er ekki gott veður og þetta er náttúrulega grábölvað að skipið sé vélavana og ósjálfbjarga þarna úti, en við vorum heppin. Árni Friðriksson var nálagt, þannig að það er nógu stór skip til að taka og það hefði ekki endilega alltaf verið. Það hefði getað farið verr? Já, þetta var svo sem var kannski ekki mikil hætta þegar gáttu hendur dankeru og voru ekki mikil hættu, en það er alltaf hætta þegar skip er vélavana. Þetta er í annað skipti á innan við ári sem að Baldur bilar út af miðjum Breiðafirði. Er eitthvað svona öryggisins vegna sem að mætti fara betur? Tvær aðalvélar. Það er bara ósköp einfalt. Tugir þúsunda sem bjuggu á hamfarasvæðum í Japan, þar sem flóðbylgja olli gífurlegri eyðileggingu fyrir 10 árum, hafa ekki enn geta snúið heim. Íslendingur sem heimsótti hamfarasvæði skömmu eftir að þeir dundu yfir, líkir ástandinu þá við hryllingsmynd. Klukkan 2:46 að staðartíma í dag var mínútið þögn víðsvegar Japan til minningar fórnarlömb jarðskjálftanna og flóðbylgjanna þar. Á þessari stundu fyrir 10 árum varð jarðskjálfti 9 að stærð undan norðaustu strönd Japans. Hann kom af stað gríðar stórum flóðbylgjum sem skullu á ströndinni á ógnarhraða og eyrðu engu sem á vegi þeirra urðu. 18.500 manns létust og hafa ekki allir fundist. Alvarlegustu afleiðingarnar voru í kjarnorkuverinu í Fukushima. Flóðbylgja skemmdi kælikerfi versins með þeim afleiðingum að kjarnaeldsneyti lag út. Enn er mikið af geislavirkum úrgangi í jarðvegi, en hann er meðal annars undir græna plastinu á þessari mynd. 40.000 manns sem byggu þar nálægt hafa ekki getað snúið aftur. Kukonu stanni Nagasamejósi kutti. 200 世帯がね住んでました。それが今全部 Egill Þórðarson sem nú starfar á gamla varðskipinu Óðni kom á hamfarasvæði 2.5 mánuði eftir að ósköpin dundu yfir. Þá búið að hreinsa götur en allt fyrir utan göturnar var bara eitt samfellt brak. Einu hljóðin sem maður heyrði að það voru krákur sem voru að læta í brakjun að æti. Og þetta var eiginlega eins og að ganga inn í strísmynd eftir Kurosawa. En mér er minnistaðustur þessi drungi sem var yfir öllu því að það vissi enginn náttúrulega hvernig framtíðin yrði.
á þessum tíma. Mikil uppbygging hefur hins vegar átt sér stað víða. Egill, sem á japanska konu, segir aðdáunavert að fylgjast með þeim í uppbyggingunni. Þeirra var unnið mjög skipulega, alveg ótrúlega skipulega og maður sá það aldrei flýta sér. En þeir fóru fett fyrir fett og öll fettin voru fram á við. Og það er þrátt fyrir allt von meðal Japana. Hún vaknaði til að mynda hjá syni Okuyama Natsuko sem lést í hamförunum en lík hennar fannst fyrst í síðasta mánuði. Styrkja og verslunar og veitingahúseigendur í miðborg Reykjavíkur til þess að auðvelda þeim að koma upp rampi og þannig gera fólki í hjólastólum kleift að komast inn. Hvað er markmiðið? Sérstæði mynd. Það eru 100 rampar á einu ári. Svo fókus er að fyrsta miðbæinn, niður Reykjavík, og síðan ætlum við bara að halda áfram. Til þess að ná þessu marki var Haraldur stofna sjóð með aðkomi fjölmargra fyrirtækja félagasamtaka og annara. Reykjavíkurborg er einnig aðili að verkefninu. Verslunar og veitingahúsa eigendur geta sótt styrk til að koma upp rampi. Við erum búin að safnast í 50 milljónum núna á síðustu tveim mánuðum. Það er lítið mál fyrir ófatlaðan að stíga upp eina eða tvær tröppur til að komast inn í verslun eða á veitingastað, en það er miklu erfiðara fyrir manneskju í hjólastól ef ekki ómögulegt. Það sem gerist hægt rólega hjá fólki og ég við blöða sjálfur að þú svona ferði eiginlega útilokaði sjálfur. Þú ferði það að svona láta þér ekki svona dett í huga að fara að gera eitthvað. Það svona kikkar inn bara eitthvað svona varnaviðbrögð. Þegar fólk reynir að komast inn og kemst ekki inn, þá er þetta alveg ótrúlega sárt. Sérstaklega er kannski búin að ákveða að fara að hitta vini eða fjölskyldu eða að gera eitthvað með einhverjum. Svona að vera kannski spennt eða spenntur allan daginn og síðan kemur á staðinn og það bara ekki hægt að komast inn. Þeir sem sækjum í sjóðin geta fengið greitt alltaf 80% kostnar við að koma upp rampi. Ég bara mjög ánægð með þetta framtak og mjög spennt að taka þátt í þessu verkefni. Við erum búin að vera lengi að leita eftir einhverju lausnum, að geta gert eitthvað sem varanlegt og, hérna, og það með hjálp og stuðning borgarna líka, þannig að það ekki verið að sækja leyfi með tilfærslu og stjættum og annars stjætt. Þetta er þetta gert í samstarfi við alla og sátt við alla, þannig að það bara alveg stórkostlegt. Og í Kastljósi í kvöld verður rætt ítarlega við Harald Þorleifsson sem efndi til átaksins römpum upp Reykjavík. Hann stofnaði hönnunarfyrirtæki sitt úr en árið 2014 eitt síns liðs og seldi það fyrir milljarða í janúar á þessu ári en nákvæmt verður trúnaðarmál. Hann flutti til Íslands áður en sala var frá gengin til þess að skattar af henni eru greiddir á Íslandi. Hann segir að hann hafi alist upp í verkamannafjölskyldu en að á Íslandi hafi hann notið menntunar og heilbrigðisþjónustu sem ekki séu sjálfsögð réttindi í Bandaríkjunum. En nýja Eurovision-lagið, svo við snúum okkur öðrum, nýja Eurovision-lagið að á Gagnamaxis 10 Years var lekið á netið í vikunni. Dagskrárstjóri Rúf segir líklegt að veðbankar hafi eitthvað með lekan að gera. Daði og Gagnamagnið báru sigur úr bítum í söngvakeppninni í febrúari fyrra með laginu Think About Things. Lagið hefði því átt að vera framlag Íslands í Eurovision en eins og fræktir orðið var þeirri keppni aflýst. Í október var svo tekin ákvörðun að Daði færi fyrir Íslands hönd í keppnina í Rotterdam nú í maí en með nýtt lag í farteskinu. Til stóð að frumflytta lagið í sjónvarpsþættinum Straumar á laugardagskvöldið. En nú komið babb í bátinn. Okkur var gert að skila laginu til keppninar á þriðjudaginn var og innan við sólarhring seinna þá er þetta komið í dreifingu á netinu. Þetta er augljós þjófnaður sem er að sjálfsögðu óþolandi í alla staði. Er vita hvernig þetta gerðist, að hver gerði þetta? Það er ómögulegt að segja til það. Eins og segir, þetta er einhverjir óprúttnir aðilar sem stunda þetta. Það er einhverjir veðbankar í kringum þetta og hafa verið örugglega með það að gera líka. Skarphéðinn segir að lekin endurspegli hversu mikill áhugi sé á nýja laginu sem sé sjálfu sér jákvætt. Þessi leki breyti engu það að lagið og atriði heild verður frumsýnt í þættinum á laugardagskvöld. Hefur þetta einhverjar afleiðingar varðandi þátttöku okkar í Júrus? Það á ekki að hafa neinar afleiðingar, aðrar en það er að við náttúrulega munum krefja forsvarsmenn keppnina að svara hvernig svona það getur átt sér stað og hvort það sé ekki þörf á því að herða allar slíkar svona varúðar ráðstafanir sem snúað einhverjum svona mögulegum þjófnaði. Og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþrótti kvöldsins. Alþjóð Ólympíunefndin tilkynnti í dag kaup á bóluefni gegn COVID-19 fyrir alla þá íþróttamenn sem keppa á næstu tvennum Ólympíuleikum og Ólympíumótum fallara. Hilmar Snær Örvarsson gerði það gott í Svíi í Liechtenstein í dag
Og í fyrsta sinn frá árinu 2005 verða hvorki Lionel Messi né Cristiano Ronaldo í áttalegu úrslitum meistaradeildar Evrópu í fótbolta. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Bólusetning með efni AstraZeneca var stöðvuð í dag vegna mögulegra aukaverkana. 9000 hafa fengið efni hér á landi. Ákvörðunin hefur mikil áhrif á bólusetningu starfsfólks Landspítala. Stofulæknar hóta aðgerðum í deilu sinni við stjórnvöld rekstrarfyrirkomulag einkarekinna læknastofa. Svo gæti farið að sjúklingar þurfi brátt sjálfir að sækja endurgreiðslu til Sjúkratrygginga Íslands. Ný veðurratsjá sem komið hefur verið upp á Reykjanesskaga á að tryggja skjót viðbrögð við eldgosi. Gjóskulagafræðingur segir ekki hægt að útiloka eldgos á hafsbotni. Þetta var eins og í hryllingsmynd, segir Íslendingur sem kom til Japan skömmu eftir að jarðskjálft og flóðbylgja ollu stórtjóni þar fyrir 10 árum. Stór svæði eru enn óbyggileg vegna geislunar frá kjarnorkuverinu sem skemmdist í hamförunum. Sjóræningi útgáfu að nýja Eurovision-lagi Daða og Gagnamaxins var lekið í vikunni innan við sólarhring eftir að lagi var sendt í keppnina. Óþolandi þjófnaður, segir dagskrárstjóri RÚV. Þá þessum fréttum tíma að ljúka þegar næst fréttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum okkur líka á RÚV appið að þessum fréttatíma að ljúka. Þökkum okkur samfylgdina þessum afir þessum degi. Verið sæl. Á RÚV